regresar y aprenderás a creer en la magia. Las Queens vuelven aquí, otra vez junto a ti, con el poder de Bilibix. Cada día al despertar empiezo mi cuento de hadas en mi mano y recuerda que cuanto más junto a ti, con el poder de Bilibix. Wings, la mano arriba, Wings, mi mejor amiga. Así juntos van el amor y la magia, volando muy alto van, juntos hasta el final. Todo un mundo para ti, para mí, es el mundo mágico de Wings. El Club Wings. Roxy decide contarle su gran secreto a su padre, pero los hechiceros arruinan su momento especial. Las Wings, Sky y los especialistas se preparan para la gran batalla final. Las mascotas, lideradas por Kiko y Artu, emprenden una misión de rescate propia. Cuando el perro de Roxy está en peligro, ella se transforma en el hada de los animales. El ataque de los hechiceros. Denos el círculo blanco. Es tu última advertencia. Nunca, Ogron. No caeremos en tu chantaje. Protejan a Artu, a Roxy y a su padre, que enfrentaremos a los hechiceros. Bueno, al menos lo intentaremos. Ahora sí gané. ¡Bloom! ¡No puedo resistir mucho más! ¡Tienen que salir de aquí! ¡Ahora! Pero, Sky, no podemos dejarte aquí. ¡Lleva a Roxy a un lugar seguro! ¡Las encontraremos! ¡Sky! ¡Confía en él! ¡Los especialistas saben manejarse! ¡Estoy segura! No te preocupes, te protegeremos. ¡Wings Summix! ¡Dense prisa y busquen por toda la ciudad! ¡Quiero a Bloom y al Círculo Blanco! ¡Destrúyanlo todo, pero encuéntrenla! ¡Corre, Anagan, corre! No puedes escaparte. ¡Artu! Él está mejor, Roxy. Estará bien, ya verás. Oh, papá, fue tan valiente. ¿Y ahora? Roxy, escucha. ¡Déjame sola! Si no las hubiese conocido, esto no hubiera sucedido. ¡No quiero ser un hada! ¿Ah? Desearía poder regresar el tiempo. Sé lo que estás sintiendo, Roxy, créeme. Pero aún debes enfrentar muchas pruebas en el camino. Un hada vive para los demás, nunca vive para sí misma. Ahora no. Ella está demasiado alterada. ¡Quédate con ella! Nosotros nos encargaremos de los cazadores de hadas.
De acuerdo. Cuidado, Helio. El localizador indica que Anagan está cerca. Muy cerca. 10 metros o menos. ¿No deberíamos poder verlo ahora? Él está aquí, lo juro. Oye, perdí la señal. ¿Qué? No puede haberse desvanecido en el aire. Negativo. Recuperé la señal. Vámonos ya, Timmy. Siento que aquí somos blancos fáciles. ¡Vamos! Ahora dice que Anagan se dirige hacia nosotros. Espera, él se detuvo. No lo veo en ninguna parte. No hay nadie afuera. ¿Dónde está, Timmy? ¿Dónde está? Según el localizador, debería estar... ¿aquí? ¡Te equivocas! ¿Ah? ¡Estoy aquí! ¡Patéticos! ¿Pensaron que esta cosita sería más astuta que yo? Sus juguetitos son lindos, pero traten de pelear como hombres. ¿Ah? ¿Eh? Oh. ¿Flora? ¿Necesitan alguna ayuda? ¡Son ustedes quienes necesitan ayuda! ¡Por aquí! ¡Saludos! No me digas que ya te estás cansando, Anagan. ¡Vamos, esto es divertido! ¡Sigamos jugando! Parece que Anagan se siente prisionero. ¡Trueno de verano! ¡Sí! ¡Así se hace! La magia natural de Flora es muy fuerte. Él no saldrá pronto de eso. ¡Viento de otoño! ¡Cuidado! ¡Detrás de ti! ¿Quiere decir aquí? ¡Flora! Debo admitir que son como insectos persistentes. Pero ya desperdicié bastante tiempo en ustedes. ¡Adiós, cobardes! Te equivocas. Yo no soy un cobarde. Y te lo demostraré. ¡Que tengas buen vuelo, especialista! ¿Ah? ¿Qué es esto? ¿Una red láser? ¡Degna! Hola. ¡Tecno estallido! ¡Cuidado! Perdí de vista a Duman. ¿Puedes verlo, Riven? No, no lo veo, pero allá está su amigo. ¡Gandos! Nada mal, Gantlos. ¿Eh? Pero tus ataques de ondas sónicas no son nada comparados con los míos. ¡Estéreo choque! Oye, hechicero, ponte tus lentes oscuros porque vas a necesitarlos. ¡Universo de luz! ¡Mis ojos! ¡Mis ojos! Por favor, tus ojos son el menor problema. Un consejito, cambia de estilista. Bien hecho, chicas. ¿Roxy está con ustedes? ¿Está bien? Sí, está en un lugar seguro con Bloom en este momento. Sugiero que vayamos allá entonces. Vamos antes de que Ogron las encuentre. ¡No lo escuches! ¿Ah? ¿Qué? Es Duman. Quiere que lo lleves con Bloom para poder quitarle el círculo blanco. Estás jugando duro, impostor. Veamos si eres tan diestro con tu espada como lo eres con tu bocota. Riven, haz algo. Tenemos que ayudarlo. ¿A cuál de los dos ayudamos? Es imposible diferenciarlos.
Parece que Brandon está solo en esto. ¡No! ¡Alto! ¡Sálvame, Stella! ¡Atácalo! ¡No! ¡No lo escuches! ¡Soy el verdadero Brandon! ¡Es la verdad! ¡Lo juro! ¡Sigue tu corazón! ¡No lo hagas! ¡Yo soy tu hombre! ¡Brandon! Yo lamento haber sido un cretino los últimos días y lo de Mitzi fue un completo malentendido. Créeme, eres la única para mí, Stella. Tú lo sabes. Nunca dejé de amarte ni un minuto. Sé lo confundida que estás, pero tienes que escuchar a tu corazón. Solo a tu corazón. Tienes razón. Y eso es lo que haré con Brandon. ¡Tormenta solar! ¡Ah! Lo siento, pero tienes muy feas puntas abiertas. No dudé de ti ni por un segundo. Mentiroso. ¿Qué? Te gusta jugar rudo, ¿no? Haz lo mejor que puedas. Espérame, Riven. Somos un equipo. ¿En serio? Buena suerte. ¡No lo hagas, Riven! ¡Vaya principiante! ¡Riven! ¡Riven! ¿Estás bien? ¡Cuidado, Musa! ¡No! ¡Adiós, muchacho! ¡Tú nunca aprenderás! ¡Huracán de Andros! ¡No! ¡Buen viaje! ¡Esta es tu parada! ¡Hora de bajar! ¡Odio viajar solo! Un rey solo viaja en primera clase. ¡Fin del camino, su majestad! ¿Salir de la ciudad, Bloom, sin ni siquiera despedirte? ¡Corazón de dragón! ¿Es todo? Me subestimas. La flecha de fuego nunca falla a su blanco, Ogron. Es bueno saberlo. ¡Notable! ¿Alguien quiere un segundo tiro? ¡Cuidado, Bloom! ¡Bloom! Roxy, tú eres nuestra última esperanza ahora. ¡Tómalo! ¡No! No quiero que la energía del Círculo Blanco me controle de nuevo. Si termina en manos de Ogron, será el fin de todas nosotras. Tómalo, por favor. No puedo protegerlo. ¡No! ¡Bloom! Se desmayó. No hay nadie aquí para protegerte. Estás sola. Ya basta. Ella es solo una chica. Sí, una chica muy extraordinaria. Demasiado extraordinaria por lo que a mí me concierne. ¡Papá!
Este es el fin, Roxy. Tus amigas han sufrido mucho por ti. ¿Qué sentido tiene continuar peleando? Ven conmigo. Dame el círculo blanco. No lo escuches, Roxy. Si haces lo que digo, perdonaré a tu padre. Es una promesa. Si no, lo destruiré, igual que a toda la ciudad. Esto no... no puede estar pasando. ¡No! ¡Decídete de una vez, Roxy! ¡Es increíble! Nunca vi un cielo como este. ¡Vamos! ¡Es peligroso estar aquí! ¡Regresemos con el grupo! Bien, pero hay un problema. Tú perteneces al grupo equivocado. ¿Ah? ¡Ataque armónico! Levántate y sígueme. Puedo sentir el rastro mágico de Ogrom. El Hada de la Tierra está con él. ¡Vamos! Musa, ¿cómo supiste que no era yo? Te conozco muy bien. Nunca te gustó trabajar en grupo. ¡Basta! ¡Basta! Adelante, Roxy. Eres una chica especial. Siempre has sido especial para mí. Yo no soy especial. Solo quiero volver a casa, papá. Quiero olvidarlo todo. Dame el círculo blanco y estarás en casa en un instante. Somos lo que elegimos ser, Roxy. Tú puedes ponerle fin a todo esto. Eres un hada. El hada de los animales. Nunca lo olvides. El círculo blanco es un arma poderosa, Roxy. No tengas miedo. Úsalo. Pelea. No, no te atreverías. ¡Un intento inútil! Acabas de condenar a Gardenia a la destrucción. ¡Pagarás caro por eso! Levántate, Roxy. Tú tienes el gran poder. La energía de la Tierra está en ti. Úsala bien. ¡Que la energía ilimitada del dragón nos proteja! ¡Mira qué lindo, mami! Es magia, cariño. Una magia maravillosa. Es una de esas hadas como en los libros, ¿verdad? Sí, las hadas existen. ¿Por qué me siento tan débil? ¡Esto no tiene sentido! ¡Ogrom! ¿Qué nos está pasando? ¡No tengo fuerzas! ¡No tengo el poder para transformarme! Este es el efecto del poder Bilibix. La Tierra cree en la magia de las hadas de nuevo y esta es nuestra fortaleza. Gardenia cree en nosotras ahora. ¡Corazón de dragón! ¡Está sucediendo de verdad! Yo lo creo. Las hadas están entre nosotros. Esos nuevos brotes en el árbol de la vida. Y las ramas de la Tierra nunca se habían visto tan vivas. Gracias a las Wings, pronto florecerán. Por fin, después de largo tiempo, nuevas hadas volarán en la Tierra una vez más. ¡Juega,
vengas conmigo porque voy a enloquecer. ¿Por qué no me abrazas y dices que me amas? Que ya no lo soporto más. Días tristes ya no habrá, pedir perdón no pasará. Mi nueva vida acaba de comenzar. Por eso ahora ya me voy, tú no tienes corazón. Soy yo misma y yo sin nadie más. Y ahora dime adiós, voy a brillar. Quieras lo que te pierdes. Tendrás que darme una razón. Días tristes ya no habrá, pedir perdón no bastará. Mi nueva vida acaba de comenzar. Por eso ahora ya me voy, tú no tienes corazón. Soy yo misma y yo y nadie más. En el próximo episodio, Roxy y las Winx se han convertido en las protectoras de Gardenia y son famosas, pero aún enfrentan el desafío de devolver la magia al mundo humano y detener a un grupo de despiadados traficantes de animales. Despierta. Vamos por el cielo. Siempre juntas venceremos. La oscuridad no nos detendrá jamás. Como luces brillamos, princesas de las estrellas.